Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Cumañız hayırlı, mubarek olsun, sayğılı cemaat. Bizim cemaatımız cumadan bir yarım saat ögüne kelmege ögrenmedi de ögrenmedi. Soñ ezan oqulğan soñ bir-eki daqqa vaqıtnı alsañ soñ açuvlanmağa da başlaylar. Biz kene de Allahu Teala bizlerge fırsat bergen eken, şu mubarek cuma namazından ögüne dinimiz aqqında bir-eki bir şeyler oqumağa, ögrenmege tırışayıq. Allahu Teala bereketini berir, inşallah. Bugün taqva aqqında laf etmege niyetlendim. Sıq-sıq belkim işitkendirsiñiz taqva sözüni. Şu kürsüden de defalarca belkim bunıñ aqqında aytılğandır. Bugün bir parça farqlı formatta sizge bazı taqvanen alâqalı malümatlarnı taqdim etmege tırışacam. Onen alâqalı bir-eki ayet-i kerimelerni oqup izaat etmege çalışacaqmız. Başta bir hatırlayıq, başta bir hatırlayıq, taqva nedir? Ve dinimizde ne manağa kelmektedir? Şimdi taqva sözü arapçada saqınmaq manasına kele, saqınmaq. Quran-ı Kerimniñ yüzlerce ayetinde bu söz añıla, bu söz keçe. De çoqsu vaqıt Hususan bizim cemiyette, cemaatta buña kerek olğan emiyet berilmegeni qanaatine keldim men. Çünki taqva bu daa çoq Allahu Taalânıñ yasaq etken şeylerini yapmaqtan saqınmaq degen manağa kele. Ve Quran-ı Kerimde de şimdi ayetlerde körecegimiz kibik, taqva degen duyğu, bu insannıñ yüreginde olğan bir is, bir duyğudır, bir küçtir. İnsanlar daa çoq körünişke, areketke emiyet bermege alışqanları içün bu köznen körüngen şeylerge, böyle içki duyğularğa ya da insannıñ yüregindeki, yüregini nasıl bir duyğular donatqanına pek emiyet bermey kibime kele. Şimdi bir baqasıñ ki, insan namazını qıla, orazasını tuta, belkim, bazı musulman alâmetleri de bardır üstünde, kiyingen ola bilir oña köre. Böyle körünişte ve areketlerinde musulman alâmetleri bar. Amma bazı müim islâmiy qaidelerde, müim islâmiy qaidelerde eksiklikler de mevcut. Bu, şu insannıñ içindeki taqva qorqusınen alâqalı, taqva duyğusınen alâqalı olğanını tüşünem. Allahu Teala Quran-ı Kerimdeki bir çoq ayet-i kerimede musulmanlarğa berecek olğan hayır-hasenatnı, qısmetni, ondan soñ savapnı ve atta ahirette qurtulışnı bile yürekteki taqva duyğusına baylay. Yani, eger taqva duyğusı olsa, siz bunlarğa nail olursıñız, olmasa, nail olmazsıñız. Degen manada. Meselâ, Allah. Cennetni işte şu şekilde, şu şekilde donattı, O, Uiddet lil muttaqin, ve muttaqiler içün azırladı, degen ayet-i kerimelerni Quran-ı Kerimde çoq körmek mümkün. Biz bundan añlaymız ki, insannı bu dünyada yahşılıq yaptırtqan ve Allahnıñ razılığına razılığı yönünde, istiqametinde, bu napravleniyede onı cürsetken insannıñ içindeki duyğulardan birisi, bu taqva duyğusıdır. İnsannıñ anda-mında çıqmasına, şaşırmasına imkân bermegen bu taqva duyğusıdır. İnsannı ahlâqlı, terbiyeli yapqan da bu taqva duyğusıdır. İslam alimleri der ki, Allahu Taalânıñ yer yüzündeki mahlüqlardan insanğa baqar. İnsanlardan da, insanlarğa baqqanda da Allahu Teala insanlarnıñ yüreklerine baqar. Eski tabirnen nazargâh-ı ilâhiy der osmanlıca, eski qırımtatarcasında nazargâh-ı ilâhiy, yürekke dep aytırlar alimler. Yani Allahu Taalânıñ baqtığı yer demek. Hadis-i şerifte biz bunı köremiz, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, Allahu Teala insannıñ körünişine baqmaz, dey. Bilesiñiz o hadis-i şerifni. Velâkin yenzuru ilâ kulûbikum, ancaq insanlarnıñ qalplerine baqar, dey Allahu Teala. Bu hadis-i şerifte de keçe, ve a'mâlikum dep de keçe bazı rivayetlerde, amellerine, işlerine de baqar, dey. Yani insannıñ körünişine, güzelligine, bilmem, kiyim quşamına ve saire Allahu Teala emiyet bermez, onıñ yüregindeki güzel duyğularğa emiyet berir, başta bir iman barmı yoqmı, ondan soñra taqva kibi duyğularına ve bunıñ neticesi olaraq güzel areketlerine diqqat eter, dey, ve oña köre qıymet keser. Dekmek ki, taqva Allahu Tealânıñ yürekke baqqanda böyle bir musulman kişide tapmaq istedigi ya da körmek istedigi bir duyğudır, öyle dep ifade ete. Allahu Teala, elbette ki, insanğa eki yol körsetkendir, eki yol körsetkendir. Daa doğrusı, insannı eki yoldan da kite bilecek bir şekilde yaratqandır. Em yahşılıq yolunda, em yaramaylıq yolunda. Em inançsızlıq yolunda, em de Allahu Tealâğa inanmaq yolunda. Em savaplı işler yapmaq, em günah işlemek yolunda. Allahu Teala insannı yaratqandır. Ve biz bunı muşahade etemiz, köremiz yani. İnsanlardan cinayetçilik yapqan da bar, yani adam öldürgen de bar, hırsızlıq yapqan da bar, zina yapqan da bar, bunlarnı yapmağan da bar, meselâ. Köremiz bunı. Demek ki, insan eki yoldan da kitmege, em yahşı, em yaman yoldan kitmege hususiyetleri bar. Potentsialı bar. Amma angi yolnı saylap alacağı bu insannıñ özüne bağlı. Ve Allahu Teala bunı Quran-ı Kerimde Şems suresi sekizinci ayetinde şu şekilde ifade ete, Feelhamaha fucuraha ve taqvaha. Biz insanğa feelhamaha ilham ettik. Tatarcada biz bu sözni qullanamız, ilham ettik, yani vnuşili demek. Yani insannıñ içine yerleştirdik, qoydıq, onda bu potentsial bar. Feelhamaha fucuraha, fucur demek, günah demek, fena yol demek. Ve taqvaha, Allahtan saqınmaqnı da insanğa ilham ettik, dep buyura. Demek ki, insanda eki dane hususiyet de bar. Angisini razvivat eter, angisini inkişaf eter, oña bağlı. Ya iman eter, ya iman etmez. Ya namazını qılar, ya namazını qılmaz. Ya orazasını tutar, ya orazasını tutmaz. Ya hırsızlıq yapar, ya da aqiqaten alın terinen qazanıp, çalışıp qazanır. Ve ilâhre, ve ilâhre. İşte, bizge tüşken bu taqva yolunı tutması. Körgeniñiz dayın, taqva degen duyğu insannıñ ayat çizgisini belgilegen bir duyğudır. Yani insan yahşı yoldanmı kite, yaramay yoldanmı kite, bunı körsetken, yani yahşı yoldan kite ise, bunı körsetken insannıñ yüregindeki taqva duyğusı. Daa doğrusı, men evelden aytqanımdan, onı bu yolda yürsetken bir duyğudır. Çünki biz bilemiz ki, insan yapqan bütün işlerinde mutlaqa onıñ içindeki bazı faktorlar rol oynay. Yani insan, meselâ, birsige aqaret etti deyik. Ne içün aqaret etti? Yani yaramay söz ayttı. Açuvlandı çünki. Baqıñız, açuv onı aqaret etmege itedi. Ya da bir insan kötekleşti deyik. Ne içün? Kene de açuvlandı, meselâ, öpkelendi, kötekleşti. Ya da bekim qızğanğandır bir şeyni, onıñ içün öyle yapqandır. Ve ilâhre, ve ilâhre. Yani köremiz ki, insan, insanda bazı, başta bazı duyğular meydanğa kele, ondan soñ o yapacaq işni yapa. Ya da, meselâ, bir yardım etecek olsa bir kişige, zayıf bir kişi ya da yardımğa muhtac, başta o insannıñ merameti meydanğa kele, bir meramet duyğuları meydanğa kele, soñ o kişige yardımcı ola. Ya da bir musulman qardaşına, meselâ, yardımcı olacaq olsa, başta bir o qardaşlıq, sevgi duyğusı meydanğa kele, soñ yardımcı ola. Bir büyügine bir ürmet körsetecek olsa, baqıñız, ürmet körsetecek, bir qolunı öpecek olsa, başta bir ürmet duyğusı meydanğa kele, soñ o ürmet duyğusından meydanğa kelerek o ürmet dep ifade ete bilecegimiz şeylerni yapa. Meselâ, yerinden tura, Büyügini buyurıñız dep törge keçire, amma ürmet duyğusı bar içinde. Eger bu duyğular olmasa, insan, elbette ki, bu areketler yapmaz. Demek ki, er angi bir areketniñ temelinde insannıñ içinde doğğan duyğular bar. İşte, bütün yahşı areketlerniñ temelinde imandan soñ taqva duyğusı bar. Çünki iman, bu insan, işte, iman ete ve o, o şekilde qala, amma taqva onıñ areketlerini bir, areketlerine bir yön bere. Onıñ içün bütün yahşı areketlerniñ tübünde taqva duyğusı bar. Taqva demek, Allahu Taalâdan saqınmaq demek, dep ayttıq. Yani, bu Allahu Taalânıñ emir etken şeylerni yapmamaqtan saqınmaq, Ve Allahu Taalânıñ yasaq etken şeylerni de yapmaqtan saqınmaq. Yani Allahu Taalânıñ çizgen yolundan ve şariatından tışqa çıqmamağa saqınmaq demektir. Er daim Allahu Taalânıñ razılığını qazanacaq yolda devam etmege tırışmaq demektir. Keliñiz, bir-eki ayet-i kerimelerge nazar atayıq. Meselâ, Maide suresine baqayıq. Maide suresiniñ ekinci, yoq, Baqara suresiniñ 177-nci ayetine baqayıq başta. Allahu Teala bizlerge taqvalı insanlarnı nasıl tarif ete? Buyura ki, Estaizu billâh, Leysel birra en tekulû en tuvellû vucuhekum qibelel meşriqi vel mağrib. Yahşılıq, bu betiñizni başta şarq tarafqa, soñ ğarp tarafqa, yani kün batı, kün doğu tarafına çevirmeñiz, aylandırmañız degildir. Yani bunıñ manası şu, bilesiñiz, daa evel musulmanlar Mescidül-Aqsağa baqıp namaz qıla ediler. Medinege köçken soñ, icret etken soñ, Allahu Teala ayet-i kerime endire ve musulmanlarğa namaz qılğanda Kâbege baqıp namaz qılmalarını emir buyura. Fevellû vucûhakum şetral mescidil haram degen ayet-i kerime kele. Namaz qılğanıñız vaqıt Mescidül Haram tarafına betiñizni çevirip namaz qılıñız dey ve bundan soñ istiqbal-i qıble deymiz biz. Yani Kâbege baqıp namaz qılmaq farz ola. Bu ayet bunıñ delili. Amma bundan evel, demek ki, aman-aman işte on dört, on beş yıl musulmanlar işte Mekkede on üç yıl ve daa soñ Medinede Mescidül Aqsağa baqıp namaz qılar ediler. Ve namazda olğanda bu ayet-i kerime keldi ve musulmanlarğa Mekkege aylanmağa emir buyurıldı. Bu da. Suudiy Arabistannı tüşüngenimizde bu tam ters istiqamet, protivopoložnoye napravleniye. Yani başta bir tarafqa baqa ise, 180 derece aylanıp başqa tarafqa baqıp namaz qılmaq kerek enden soñ, işte bazı munafıqlar ve ya Böyle yaramay niyetli kişiler, musulman dayın körünip, amma musulman olmağanlar, bazı yahudiy qavimler fitne-fesat çıqarmağa başladılar, dediler, bu nasıl bir din sizde, de anda baqıp namaz qılasız, de mında baqıp namaz qılasız, oyun oynaysıñız, öyle şey olmaz, bu ciddiy bir areket degildir, dep mısqıllamağa başladılar musulmanlarnı. İşte Allahu Teala bunen alâqalı ayet-i kerimeni endire. Cevap olaraq bütün bu mısqıllavlarğa, dey ki, betini anda-mında aylandırmaq ya da başta bu tarafqa, şarq tarafqa, soñ ğarp tarafqa baqıp namaz qılmaq, yani anda-mında baqmaq meselesi, namaz qılmaq meselesi degil. Yahşılıq esasında bu degil, dey. Yahşılıq bu, Velâkinnel birra man âmana billâhi, Allahu Tealâğa iman etmek. E, yahşılıq budır. Yani şimdi bu mısqıllap aytqan insanlarğa cevap, tamam, siz çoq laf etip oturmañız, özüñizge baqıñız degen manada. Siziñ mısqıllağan insanlarıñız iman etken insanlarıñız. İşte esas yahşılıq budır degen manada Allahu Teala musulmanlar adına cevap bere şimdi bütün bu yaramazlıqlarğa, yaramay sözlerge. Amma bizlerge esas olğan şey şu, Allahu Teala dey ki, yahşılıq bu iman etmek başta bir Allahnıñ birligine ve ilâhre. Vel yevmil ahiri, ve ahiret kününe, vel melâiketi ve kitâbi ven nebiyyin, Allahu Tealânıñ birligine, ahiret kününe, peyğamberlerge, kitaplarğa iman etmek. Başta bir yahşılıq bundan başlar. Sen yahşı insan olmaq isteseñ, başta bir bunı yapacaqsıñ. Ve âtel mâle alâ hubbihi zevil qurba vel yetâma vel mesâkin ve ibnis-sabil ves-sâilîne ve fir-riqâb. Ve sevdigiñ taqdirde, sevdigiñ taqdirde öz malıñ bir qısmını, bir parçasını zevil qurba, aqrabaña, soy-sopuña bereceñ, yani muhtac olğan soy-sopuña bereceñ. Vel yetama, yetimlerge, yani öksüzlerge, vel mesakin, evi barqı olmağanlarğa, mesakin, yani Tışta qalğanlarda, soqaqta qalğanlarğa, olarğa berecek. Vebnissabil, yolda qalğanlarğa, yani yolculıqqa çıqtı ve aqçısın qırsızladılar, böyle yolda qaldı adam. Vessailine, tilengen ya da istegen insanğa, kerçekten muhtac olıp istegen insanğa elbette ki, ve firriqab, ve köle olğan, qul olğanlarğa, yani ürriyetine qavuşmaq içün. Tamam, ürriyetini satıp almaq içün aqçağa ihtiyacı olğan insanlarğa başta bir öz malından bir parçasını bereceñ. Öz malını pek sevseñ bile, er kes öz malını seve, sevdigiñ taqdirde bereceñ. Yani, bilemiz, insan bir malından qoparğanda bir yüregi bir ağırğandayın ola çoqusımızın, tamammı? Öyle yüreginden bir parça qoparğandayın qoparıp beresiñ, işte öyle olduğı içün bunıñ qıymeti bar. Kimse alın terinen qazanğan bir aqçısını bermek istemez, amma Allahu Teala dey ki, yahşılıq budır. Muhtac olğan insanğa soy-soptan başlamaq üzre sen qazanğanıñdan bir parçasını bereceksiñ, dey. Yahşı insan olmağa isteseñ, yahşılıq yapmaq isteseñ, bu. Ve iqames-salâti, ondan soñ namaz qılmaq kerek. Ve âte-zekât, ondan soñ zekât bermek. Vel-mufûne bi-ahdihim, ondan soñ bergen sözüni yerine ketirmek. Mufûne bil-ahd, bu ahd demek añlaşma. Sen bir insannen añlaştıñ, añlaşuv yaptıñ, imza qoydıñ ya da sözlü añlaştıñ. O añlaşmanıñ şartlarını yerine ketireceksiñ. Dogovornı yerine ketireceksiñ. Ve mufuna bi ahdihim iza ahadu, añlaşqanıñız vaqıt. Vessabirina fil ba'sai ve'd-darra ve hinel ba's, hastalıq, ondan soñ zorluq ve cenk vaqıtlerinde sabır eteceksiñiz, dep buyura. Ulaike ellezine sadaqu, işte bu insanlar doğru insanlardır, dey Allahu Teala. Ve ulaike humul muttaqun, ve onlar muttaqilerdir, taqvalı insanlardır. Biz taqva aqqında laf etemiz ya, men oña ayet-i kerimeni. Oqudım şimdi. Baqıñız, demek ki, hum, ulâike humul muttaqun, işte bu saydığımız iman etken kişiler, öz mallarından soy-sop, aqraba ve başqa muhtaçlarğa bergenler, ondan soñ namaz qıldırğan, namaz qılğan, zekât bergen, zorluq, cenk, hastalıq vaqtında sabır etken kişiler ve sözlerini tutqan kişiler, bunlar muttaqi kişilerdir, dey Allahu Teala. Baqıñız, aman-aman bütün yahşı areketlerniñ, bütün yahşılıq spektrini Allahu Teala mında sayıp berdi. Ve soñunda bunı yapqan kişiler taqva saibi kişiler dedi. İşte, kene de başta aytqan sözümizge qaytıp kelemiz, taqva bütün yahşı areketlerniñ ve teşebbüslerniñ temelinde yatqan bir duyğudır degen edik. Endi Maide suresiniñ ekinci ayetine bir baqayıq. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amanu, la tuhillu şairallahi ve la eş-şairal harame ve la'l hediye ve la'l qalaide ve la amine el-beytel harame yebtaguna fadlen min rabbihim ve ridvanen. Ve izâ haleltum fastadû. Ve lâ yecrimennekum şene'ânu qavmin en saddûkum anil mescidil harâmi en ta'tedû. Ayet-i kerimeniñ başı acılıqnen alâqalı ve acılıqta kesilecek qurbanlarnen alâqalı, onı tercüme etmeycem. Bizni alâqadar etken qısım şu, Allahu Teala dey ki, Ve lâ yecrimennekum şene'ânu qavmin en saddukum, bir qavmın, bir halqın ya da bir toplulıqnıñ yaramazlığı ve siziñ oña qarşı olğan öpkeñiz ve açuvıñız sizni olarğa aqsızlıq yapmağa itemesin, dep buyura. Siziñ olarğa qarşı açuvıñız, olarıñ sizni Mescidül-Haramdan çıqarması kibi balaban bir şiy olsa bile, dep buyurıla ayet-i kerimede. Yani bir toplulıqnıñ sizi Mescidül-Haramğa cibermemesi ya da andan çıqarması areketi sebebinden açuvlı olsañız bile, kene de bu, olarğa qarşı aqsızlıq yapmağa sizni itemesin, dep buyura Allahu Teala. Ve taavanu alel birri ve taqva, ve ayet-i kerimeniñ devamında, ve taavanu, yardımlaşıñız, alel birri ve taqva, yahşılıq ve taqva üzre yardımlaşıñız. Yani yahşı işler yapmaq üzre bir-biriñizge yardım etiñiz, dey Allahu Teala. Meselâ, bir insan keldi, teklif etti, İşte, ananda bir dane qardaşımızın konteyneri keldi, kel barıp yardım eteyik. Yahşı işmi? Yahşı iş, yardımlaşıñız. Ya da dediler ki, mına bu insannıñ ihtiyacı bar, men yüz kümüşke ihtiyacı bar, men, men 50 kümüş berem, sen de bir 50 qoşsañ, adam, işte, adamğa yardım etken olurmız. E, yahşı, yardımlaşıñız. Köktaş camisinde caminiñ tamiri kite. Bütün Qırım olaraq yardımlaşamız. Hayırlı bir işmi? Hayırlı bir iş. Sizge de muracaat ettik, Allah razı olsun, yardımcı oldıñız. Aqçısını toplap beremiz. İnsanlar camini tamir ete, camini qura. Ha, işte bu bir, et-taqva. Hayırlı bir işte, taavanu, yardımlaşıñız, dey Allahu Teala. Bu ayet-i kerimeniñ emrini biz yerine ketiremiz, hayırlı bir işte yardımcı olamız bir-birimizge. Allahu Teala buyura ki, Ve lâ taavanu alel ismi vel udvan, amma günah olacaq ve duşmanlıq üzre yardımlaşmañız, dey Allahu Teala. Bir günah iş olsa, yardımlaşmañız, dey. Meselâ, birisi kele, kel a o, a o adamnı barıp kötekleyik dep, yardım istey. Anda yardımlaşmaq olmaz. Ya da kel, beraber barıp a o tükânnı çaypayıq dep teklif etse, barıp ayındırayıq, hırsızlayıq dese, anda yardımlaşma olmaz, haram. Vel udvan, ve duşmanlıq üzre de olmaz. İnsanlar bir-birinen añlaşıp, başqalarına duşmanlıq yapamaz. Ya da birisi duşmanlıq yapsa, sen oña, sen oña yardımcı olsañ, a, pek güzel, e, yahşı, öyle yap deseñ, Bir musulman qardaşına arekette sen oña destek çıqsañ, bu haramdır. Allahu Teala buyura ki, Ve lâ taavanu alel-ismi vel-udvan. Bazı insanlarnıñ biznesi ola bilir, ya da bir menfaatı ola bilir. Kel, mına bu camini bir qolğa keçireyik de, andan bir turistik bir bir yerdir, andan aqçı qazanayıq degen tüşünce ola bilir. Endi bu duşmanlıq üzremi, savap üzremi yardımlaşma, elbet, er kes özü tüşünip baqar, amma men belesem, bir yahşılıq üzre bir yardımlaşma degildir, mında yardımlaşma olmaz. Kim bu işte iştirak ete ise, er kes günahkârdır ve ayet-i kerimege qarşı areket etmektedir. Em musulman olsa bile, saqalı olsa bile, namazını qılsa bile. Onıñ içün taqva degen duyğuda biz kene de bayağı bir ögrenecegimiz ve öz-özümizni inkişaf etecegimiz bir alan, bir meydan bizlerge mutlaqa bardır. Ezan-ı şerifni bir diñleyik. Eki dane ayet-i kerimeni de qısqadan oqup manasını berecem. Taqva aqqında laf ete edik ve taqvanıñ Allahu Tealâdan, Onıñ emirlerine qarşı kelmekten saqınmaq duyğusı olğanı aqqında ayttıq. Bu duyğunıñ yürekte olğanını ve bütün yahşı işlerniñ ve teşebbüslerniñ temelinde yatqanını da ifade etken edik. Bu yürekte olğanı meselesine alâqalı bizge şu ayet delil ola, Ve men yuazzim şaairallahi ve min taqval kulub dep aytıla Hac suresinde. Kim de Allahu Taalânıñ şiarlarına, alâmetlerine, meselâ, cami bir Allahu Taalânıñ şiarıdır, minaret şiarıdır, Quran-ı Kerim şiarıdır, Mescidül Haram, Kâbe ve saire, bu İslamnı körsetken alâmetlerdir, kim olarğa sayğı, ürmet körsetse, bu yüreklerindeki taqva duyğusındandır, yani Allahu Taalâğa sayğı, ürmet, Allahu Taalâdan saqınma duyğusından ileri kelmektedir, dep buyurıla. Bu, bir. Ekincide, taqva duyğusı bizlerge daa neler qazandırta? Allahu Teala buyura ki, Men yettaqillahu yec'al lehu mahraca ve yerzuqhu min haysu la yehtesib. Kim Allahu Tealadan aqiqaten saqınsa, Onıñ emirlerine qarşı kelmekten saqınsa, yec'al lehu mahracan, Allahu Teala sıqıntılı ve zor allardan oña bir çıqış yolu körsetir, dep buyura. Epimizniñ mutlaqa bir problemalarımız bardır. Kimisiniñ maddiy problemaları, kimisiniñ böyle duyğu içindeki problemaları bardır, kiminiñ qorantasında bir problemaları bardır, insanlarnen munasebette problemaları ola bilir. Allahu Teala buyura ki, Yec'al lehu mahraca, Allahu Teala oña bir çıqış yolu yaratır, körsetir, ve yerzuqhu min haysu la yehtesib, ve bunıñnen de qalmayıp, Allahu Teala bu kişige İç beklemegen yerden rızıq berir, dep buyura. Demek ki, problemalarımıznı al etmeniñ yollarından birisi ve rızıq bizlerge kelmekniñ sebeplerinden bir danesi, çarelerden bir danesi de bu da yüreklerimizdeki taqva duyğusınıñ pekinmesi ve ilerlemesi. Eñ soñ olaraq, taqvanıñ insanlar içinde üstünlük sebebi olğanına alâqalı, men Hucurat suresiniñ on üçünci ayetini bir daa hatırlatam, Allahu Teala buyura ki, Biz sizlerni qabileler ve toplulıqlar yaptıq, qabile ve toplulıqlarğa ayırdıq, Ya eyyühen-nasu, ve cealnakum şuuben ve qabaile litaarafu, bir-biriñiznen tanışmañız içün o şekilde yaptıq. Soñunda da İnne ekramekum indallahi etqakum, ancaq sizniñ eñ hayırlıñız, eñ çoq taqvalı olğanıñızdır, dep buyura. Demek ki, biz öz aramızda epimiz birmiz, epimiz Allahnıñ qullarımız, Allahu Taalânıñ ögünde insan qul olaraq epimiz birmiz, amma Allahu Taalâ nege köre baqa? Yüregimizdeki taqvağa köre baqa, yani Onıñ emirlerine qarşı kelmekten saqınma duyğusına köre. Allahu Teala bizlerni belli bir derecege tizecek, kimisi üstün, buña köre, kimisi daa alçaqta olacaq. Yoqsa başqa, yani insannıñ boyu, zenginligi, ırqı, milletine köre insanlar Allahnıñ közünde, elbette ki, üstün ya da alçaq olamazlar. Öyle ise, şu duanen bitiremiz, inşalla, Rabbana heb lena min ezvacina ve zurriyatina qurrate a'yunin vec'alna lil-muttaqina imama. Ey, Allahım! Bizler, bizler içün ve bizim horantamıznıñ içinde ve horantamıznı ve bala-çağamıznı bizim içün köz aydınlığı yap ve bizni muttaqiler, Allahtan saqınğan. kişilerge yolbaşçı, imam eyle. Allahu Teala qabul etsin. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed.